Aderyn wedi cael ei larpio yn fan hyn. A'i fita. Baswn i'n meddwl. Tanc dŵr neu rhywbeth felly. Mae hwnna i weld fel be sy'n weddill o gar neu fan. Dyna un ffordd i lawr i waelod y twll yma. Heb raff, dwi'n meddwl.
Mae yna olion traed yn y mwd. Anifal yn debyg i ffwlbart ella. Wna i ddim os ydych chi'n gallu gweld nhw. Does na ddim olion traed dynol yma. O be wela i. Felly dod i mewn y ffordd yna a mynd ymlaen i'r twll nesaf dwi'n meddwl.